Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Сибээскэ Савва Полятинскай таҕыстым. Бүгүн биир теманы кэпсиэхпин, ипсиэхпин баҕардым. Удьуор ситимэ диэн нууччалыы эттэхпинэ сила рода диэн буолара буолуо. Ону ити удьуор ситимэ, удьуор күүһэ диэн хантан кэлэрий диэн. Бу маннык диэн эттэхпинэ биһиэхэ быар быар это тугуй? Быар хааны ыраастыыр да. Ол аата быар биһиэхэ ити удьуор ситимигэр эппиэттиир. Хаан аймах диэн итинэн итинэн өйдөбүл кэлэр. Ол иһин холобура биһиги ийэлээх аҕаларбытыгар, аймахтарбытыгар өһүргэнэр, кыыһырар буоллахпытына, хаамай боростуойдук баһаардахпытына, биһиэхэ бастакытынан хаан ыраастааһына куһаҕаннык барар. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ өһүргэнии кэллэҕинэ, чугас дьоннорбуттан өһүргэнии кэллэҕинэ, биһиэхэ бастакытынан тыҥабыт кыарыыр. Тыҥабыт кыарыыр, тыҥабыт кыараатаҕына сүрэхпит тэбиитэ эмиэ кыччыыр. Ол кэмҥэ биһиэхэ бу төбөбүтүгэр кислород тыҥа тугу биэрэр? Салгын биэриитэ. Салгын биэриитэ төбөбүтүгэр кыччыыр. Төбөбүтүгэр кыччаатахына ити туох диэн эттэхпинэ мындыр өйбүт, тонкий интеллект үлэлээбэт буолан хаалар. Ол кэмҥэ биһиэхэ как раз ити ол өһүргэниттэн биһиэхэ хаан ыраастааһына ыараханнык барар. Хаан аймахтарбытыгар. Хаан ыраастааһына куһаҕаннык барар, ол аата биһиэхэ манна өссө биир куһаҕан клетка бар. Ол клетка туолан биһи сүрэхпитин сабан кээһэр. Онтон биһи аймахтарбытын ылынар буоллахпытына, таптыыр буоллахпытына, биһиэхэ хаан ыраастааһына быарбыт үчүгэйдик үлэлиир, күүскэ үлэлиир. Ол кэмҥэ быарбыт күүскэ үлэлээтэхпинэ сүрэхпит аһыллар, это говорят сердечная чакра. Сүрэхпит аһылыннаҕына биһи тыҥабыт кэҥиир, тыынарбыт кэҥиир, свободнай буолар. Ол кэмҥэ салгын төбөбүтүгэр кислород биэрэр, оччоҕуна мындыр өйбүт үлэлиир, биһиги өйбүтүнэн санаабытынан уже өйдүүбүт, дьоммутун кытта хайдах иллэһэн, кэпсэтэн, таптаан олорорбутун. Ол кэмҥэ биһиэхэ дьэ ити хаан ыраастааһына, хаан сүүрүүтэ түргэнник барар, үчүгэйдик барар, тохтоло суох. Вот итинник сибээстээх. Удьуор күүһэ, өбүгэ күүһэ диэн.